Hi, is Misha Emily agus Inniu féimid mhéadú Basal. Bhlas tú Basal riamh, tá sé an bhlas ar fad. Bíonn si le fáil in anlainn pasta. Conas sa bhéadaíocht ar Basal mar sin, tá sé seanclí, is féidir le duine ar bé seo dhéanamh. Seán méid a tháinig teastáilis. Plán de Basal, Sisoir, míos tríarcach ar nó spála crusca nó glena, isca, ar dús gur isca sa bhíos. An son feadh an phlean de Basal. Geor cuid den na geor thóga an phlean da. Déan cinnte go bhain tú cara ó cuine fásta don cuid seo. Ban na duilleoga ó bhun na geor thóga. Curainte na geor thóga I mála tríarcach. Leagan míos I leach na bhainneoige ó sa bhaid sé solas na gréine. Athraigh an tuisce gach dara lá. Tar éis cúpla seachtain fósaigh fréamh cairn na geor thóga. Nuair a bhíonn na fréamh thart ar gá uirlachar ad, is féidir leat na geor thóga a phleandáil chun neart plandaí Basal nua a cruthu.